Hi. Hi. Tingin na pala kayo. Eh. Yung. Kinanangis, oh. Instagram mit deinem Namen war? Ja. Ich liebe Instagram mit. Kann man mal? Wie ihr Olsen. Ich kann nicht gut tun, noch bei Mama und noch tun, noch so zu tun. Alle Karisio. Ich muss sagen. Ja. Mama. Ah, look, bud. Ah, yeah.
Sofa mo tukkalut tuin. No, miss you. Ullut kingullit ulapinnermu fin miljonnesan piffisaqanngi vikkama fin miljon tor fin miljon gitsorpunga iluamik annikittukkaani fin miljorpunga tamaasa ta timortinnassaqakka una ullut marlupingasut vlog masiutinnassavara tatillugit kisya tas ulapinnermu periarfissaqanginnama mobiili tigunissaanuimmi ussillungalu aqaguama ulapittussaavunga appimi ullaffa immaqa unnukkut pisassusassaqarunangilanga tassani arlansussaunnersu ullut ataasiakkaarlui naqqanneqan tassavara planlaggerina juratassiumut ullutaanna arlaanialiangauta erlaansussasugu taa tassani suumaarpugut ima imaanna juratta ullutaanna taamaassaagu ullutaanna taamaassaagu misiisimasunga mikisuuteqarluni uautsinu taamaannanginnami vi kan ikke rigtig planlægge noget panippusorusunnerso apeqqutaatittoruussuusaqatsigu massakkut kisimeruyortunga innal inna innalerpunga uiga julefrokortor sulleqatinilu liili aanakkumini tukkuso anaanagullumi tikikkami taa aanalerisoruissuukami tukkutiinneriput taa aqaguuanga ullaakkut illulerilaariarlunga suliartortussaavunga nukutaasussanerpugut iqquma iqqumasinnaarsaguma massakkuuna video suliaqasinnaavara ikkullugulu imma unnuaqeqqariartornerannilunniit naammassulluni uploadissaa tugsaq tamangippa aqagu ikkukkumarpo pinnersalaarusussinnaavunga ulluneqaninnerni fin miliaqalugu taa imma vlog kiunani ma vlog mesi nitaasinnaavaa kisia luwaqa tagusaarput kisiat una isikko ulluinnerni kusanernerularniaraangama massakku katagalaartoruussuu ullunaallugu ullaarlu pinnersaarma massakkullu qulingiluinngor nalnaaquta qulingiluinngorluni Se on syli, että laattu käsi juhu.